ូឈ្មោះយិនផនរាលោកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាថ្នាក់ទី7ណាអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងគឺបានបញ្ចប់ទាំងអស់ហើយណាឥឡូវដើម្បីជាការត្រៀមណាក្នុងការប្រឡងឆមាសលើកទី2គ្រូបានរំលឹករូបមន្តមួយចំនួនណានៅក្នុងមេរៀនរង្វង់ហើយដាក់លំហាត់មួយចំនួនដែរនេះលំហាត់ខ្លះៗនេះ1 2 3 4ដាក់4លំហាត់ឲ្យណាអញ្ចឹងសប្តាហ៍មុនយើងបានរៀនរួចហើយណានៅមេរៀនក្រាបផ្លែតក្រាបសសរណាហើយដោយសារមេរៀននឹងសិតតែមេរៀនថ្មីថ្មីអញ្ចឹងអត់អីទេណាអញ្ចឹងយើងរំលឹកមេរៀនដែលយើងរៀនយូរតិចខ្លាចយើងភ្លេចណាតោះអញ្ចឹងឥឡូវមើលមេគ្រូរំលឹករូបមន្តមួយចំនួនណានៅក្នុងរូបនេះគឺរូបរង្វង់អញ្ចឹងយើងមើលអេគេតាំងឲ្យកម្មណាអាល់ហ្វាគេតាំងឲ្យមុំផ្ចិតចំណែកប្រវែងពីអាមកបេនេះគេឲ្យឈ្មោះថាធ្នូអាបេណាចំណែក BC គេឲ្យឈ្មោះថាអង្កត់ផ្ចិតអញ្ចឹងនេះគឺបានរៀបរាប់ប្រាប់ដែរនេះអេគឺស្មើនឹង OA ប្រវែងពី O ទៅ A ហ្នឹងឈ្មោះថាកម្មនៃរង្វង់D ស្មើនឹង BC គេឲ្យឈ្មោះថាអង្កត់ផ្ចិតនៃរង្វង់អញ្ចឹងរូតាងតិចតិចដែរនេះគឺ P ស្មើនឹងបរិមាណនៃរង្វង់ហើយ S តាំងឲ្យផ្ទៃក្រឡានៃរងរង្វង់អញ្ចឹងអត់មានអីទេអញ្ចឹងគេទាញបានរូបមន្ត4នេះសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងមេរៀនរង្វង់របស់យើងទី1គឺបរិមាណនៃរង្វង់បរិមាណរង្វង់គឺស្មើនឹង2គុណនឹង phi គុណនឹង r ណាដែលផាយនឹងគេយក 3.14 ឬក៏ 22/7 អញ្ចឹងឬក៏បើយើងដឹងកត់ផ្ចិតយើងប្រើផាយ d ក៏បានដែរណាប្រើផាយ d ក៏បានឬក៏បើយើងចង់នេះយើងអាចចង់រកកម្មយកកត់ចិត្តចែកជា2យើងប្រើរូបមន្តតែ1ក៏បានអត់អីទេណាអញ្ចឹងមួយទៀតគឺផ្ទៃកាឡារង្វង់ផ្ទៃកាឡារង្វង់យើងដឹងហើយណាផ្ទៃកាឡារង្វង់គឺស្មើផាយ r ការ៉េឬក៏បើយើងដឹងកត់ចិត្តយើងអាចប្រើផាយ d ការ៉េលើ4អត់អីត្រូវដូចគ្នាអញ្ចឹងមួយទៀតប្រវែងធ្នូ AB ប្រវែងធ្នូ AB គេគិតពី A មកដល់ B នេះហើយប្រវែងធ្នូ AB គឺយើងយកបរិមាណរង្វង់គុណជាមួយនឹងមុំផ្ចិតនៃចម្រៀកថាសគឺ alpha ចែកនឹង360 degree ក្រេដោយសារមុំមួយជុំរង្វង់គឺមាន360 degree ក្រេចំណែកផ្ទៃកាឡាចម្រៀកថាសពាក្យថាចម្រៀកថាគេចង់គិតតែមួយស្លាយនៅក្នុងយើងធ្លាប់តែញ៉ាំនំភីសាយើងឃើញហើយមួយស្លាយនៃនំភីសាគេឲ្យឈ្មោះថាមួយចំចម្រៀកគឺមួយផ្នែកប៉ុណ្ណឹងណាគេឲ្យឈ្មោះថាមួយចម្រៀកអញ្ចឹងផ្ទៃកាឡាចម្រៀកថាគេកំណត់រូបមន្តដោយ S ស្មើនឹងផ្ទៃកាឡារង្វង់គុណជាមួយនឹងមុំផ្ចិតនៃចម្រៀកថាគឺ alpha ចែកនឹង360 degree អញ្ចឹងនឹងយើងបានរំលឹកអស់ហើយក្នុងមេរៀនរង្វង់គឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេសំខាន់សំខាន់អញ្ចឹងគ្រូបានដាក់លំហាត់ណាហើយគ្រូនឹងបញ្យល់លំហាត់ទាំង4នេះឲ្យយើងមើលជាគំរូដើម្បីទុកឲ្យយើងរៀនណាត្រៀមប្រឡងតោះអញ្ចឹងឡើយមើលលំហាត់ទី1យើងធ្វើចម្លើយមកលំហាត់ទី1ដាក់ចម្លើយខាងនេះបាទលំហាត់ទី1បាទលំហាត់ទី1គេឲ្យរកបរិមាណរង្វង់ដោយស្គាល់កម្មណា10សង់ទីម៉ែត្រហើយយកផាយ 3.14 ណាអញ្ចឹងយើងសរសេរមកយើងអាចឆ្លើយមួយជួរក៏បានយើងអាចថារកបរិមាណរង្វង់ហើយតាមរូបមន្ត2 phi r នឹងក៏បានតែគ្រូអត់ចង់ឆ្លើយវិញទេគ្រូឆ្លើយតែម្ដងគឺបរិមាណរង្វង់គឺណាហើយដាក់រូបមន្តចំនួនចូលមកយើងឆ្លើយបរិមាណរង្វង់បរិមាណរង្វង់គឺដោយសារលំហាត់នេះគេប្រាប់កម្មអញ្ចឹងគេប្រាប់កម្មគ្រូទាញរូបមន្តកម្មគឺផៃ2ផៃអហ្នឹងណាអញ្ចឹង p បាទ p តាំងឲ្យបរិមាណមកវិភាគថា perimeter អញ្ចឹងយើងដាក់2ផៃអមានន័យថា2គុណនឹងផៃគុណនឹងអណាដែលអជាកម្មអញ្ចឹងយើងអាចស្រង់សមត្ថកម្មមកស្រង់មកថាដោយណាដោយអីគេអេស្មើម៉ានអេគឺកម្មកម្មគឺ10សក10ម៉ែត្រដាក់នោះអេ10ម៉ែត្រចេះចំនួនចូលមក10ម៉ែត្រហើយផាយយើងគឺប្រហែលណា 3.14 គេដាក់ 3.14 អញ្ចឹងយើងចំនួនអេយើងសរសេរចូលមក 3.14 អញ្ចឹងបន្តមកយើងសរសេរមកគេបានបាទយើងចំនួនចូលគេបានp យើងស្មើអី p យើងគឺស្មើនឹង2ណា2គុណនឹងផាយបាទ
hai cứ bay chạy đập bốn cho nó bay chạy đập bốn chồn mỏ và hai quân nâng cắm cứ đọc quân châu khen niềm mỏ nè quân tới dân khơi chậm lại quân tới dân ban phần mà anh tới học pí chạy bồng bảy mai chẳng nâng bàn rồi mà dân hiện đại chẳng mỏ học pí chạy bồng bảy mai tập chẳng dân lại được ni phải bảo lắm như là xây sạt chẳng mỏ nè được ni mà và bạn thì mát rồng vuông nó cứ mà nó học phí cho và làm bài mai hay cô hùng mà sạt mỏ nữa về và lõng những cô hùng mà sạt nó ở đây này nữa chẳng là tipi cái ơi cái này bạn mà rồng vuông đòi score là cọt chặt chẳng những bạn rồng vuông cọt chặt này pi day nữa pi day chẳng những chấm nuôi trâu mà chẳng đại lịch phí mà bạn mà rồng vuông cứ nữa đấy dương para rụng vuông đang cọt chặt, rồi cái para cũng cọt chặt, para mà rụng vuông mà cứ mà phai pi sama phai đề, bên này là phai cồn đựng đề nè, chứ dương ai strong sama đặc cam đôi khi nó tiếc dương strong tha còn cọt chặt dương cái para para mùi, ở đọc para mùi, chứ dương đã mất đau ấy nè strong sama đặc cam đi dương cứ sama đang đọc para mùi đập rồi muối cứ ai cả ta viết cứ chỉ xong thì mệt chẳng những đã xong thì mệt mà hay phai cứ yộc phải hai lần mán tỷ pí cái ao yộc xem mà đừng phai pí phèm phèl nè phai pí phèm phèl và chẳng anh ta sai đừng cái ao ấy chẳng dương một to một khăn này tiệt chẳng cái bàn nè cái này dương tiền một bầm rạp rồi dương tiền chầm lại tầm đó dương bàn pí xem mà ấy chúng tôi chờ tới phai còn đừng để chẳng những yộc một hai pi phẩm phẩm cùng những đề đề cứ đập ra mùi cho chân nó đập ra mùi châu lắm chẳng cùng châu lắm dù một hai pi cùng chùm mùi nâng ấy kế dù một hai pi cùng những đập ra mùi chạy chùm mùi nâng phẩm pi bởi dường ở trái cụ được xây mới dù một hai pi cùng những đập ra mùi hay chạy nâng phẩm phẩm chẳng cùng tới dân khơi vô mán hay chạy nâng phẩm phẩm chẳng dân bàn là bờ chậm lại thì tôi sắp hết nhưng đã phải hai là cả đấy đấy phải hai là ha sắp cho ha sắp cho nhà đấy khi cho mà pay phòng bày mà thấy ai cả ta với chia xong thì mai cho những đã với chia xong tí thì mai cho những lại đợi ní mười tiếng mất đợi ní mà ấy cái bạn mà đồng vốn cứ mà nâng ha sắp cho mà pay làm bày xong tí thì mai hai dân cô hùng về mà nên chậm lại bao giờ ngay đầm bay kêu dưng sưu rộng chậm lại ta làm ở tì pi bàn chọc hơi dưng châu đào tì bay nè bật đập bát tì bay ở lùm hạt cầm rù tì bay chân đã lịch bay cứ chạy tranh chỉ pi cái ói kiện nếp tay cả la rồng vuông nè đòi dục hai bay chơi đập bún hai đòi score tì mỗi kỳ bật cắm tì pi kỳ bật bằng cọt chặt chân lùm hạt nâng kỳ bật kỳ ói rộp pi chân kêu đã vô tầm đó là sao có nè dương para rụp một môn đời school cam chẳng những khai móc tay cả la rồng buông nè mà tay cọ la rồng buông mà smai kế dương ai đã rụp một môn móc cứ s smai kế bởi tìm mùi kịp rạp cam dương para pi e cả thì chẳng những đang ngay pi là bao dương cứ bay chuyển đập buồn chẳng cứ chuyển nuôi vô đầm đón đủ ăn sáng để đời sáng không thiền kịp rạp ấy chẳng ở bài sòng đời lớn đấy phần lớn miền cầm rú đào bê dương phần lõng dương phơi cầm rú chả dương miền sòng tham ăn cam sòng ấy chẳng đời thà cái lấy tôi chẳng cầm rú được xe cái lấy chấm nuôi trâu để mà đón chẳng phai bay chạy đập bún cầm rú bay chạy đập bún trâu nè hai côn nâng cam lực chia cà rê cam với phần pi nè phần pi lực chia cà rê mà đây thà phần pi côn nâng phần pi smart size phần bún chẳng dương côn tới ban size phần bún côn chấm môi nâng bay chạy đập bún nè sai sập làm bún côn cho muôi nặng bay chạy đập bún tới dân khơi mà đã mó khơi mà rồi hà mà đã trốn mất mà rồi hà phải mà rồi hà bay chạy mà bay sập làm muôi ai cái ta về chị ấy xong thì mệt chắc chắn đã xong thì mệt cả rồi đấy đã phần năng mà chắc dân ai cứu không chậm lại phần năng mà nên dân đời xa cả lấy tôi chẳng cứu thưa khay khay nè kho khó khi bắt ấy cái khó khi bắt ông cọt chặt chẳng bầm cọt chặt mà rồi chẳng cái xua rộp tay cả lá đôi từ khnía tay tay còn đá mũi khi bắt mũi khi bắt ấy cái
mùi kì bạp cám, mùi kì bạp ngọt chật ta. Chẳng à, tây cổ là rụng vuông cứ, nế, dương bạp rụng vuông ngọt chật mò. Cứ ai xe mà ấy kế, phái đê cờ rê lự buồn. Và nế, dương bạn đã nế, bà đừng ngọt chật bạp mùi nế. Chẳng cử chùm nua vô tại một đoàn đội mạnh đá. Chẳng đã xa phái bay chạy đập buồn, chẳng cử chùm nua bay chạy đập buồn. Ai cun chùm mùi nâng mở rôi, đã xa đê cờ rê, mở rôi lực chìa cờ rê. Mình này thả mở rôi cun mở rôi, khơi mà mơn cun bay chạy đập buồn mà hay chạy nặng buồn. Chạy nặng buồn mà khơi chùm lại nha. Chùm lại riêng tràn đá đã mở nha. Khơi nhờ bùm bèl bốn, bùm bay rôi mán, bà hải lắm, bùm bay rôi ha sập. Đã có ha sập. Ha sập ấy kế, xong tì mệt. Bây giờ ta về xong tì mệt, nhưng đã xong tì mệt mà xong tì mệt cà rê, bà rụp tây cà lá. Chị tu tớ dừng cực chìa cá, cà rê, bà. Chẳng à, dừng nâu lùm hạt tì buôn tiền. Bà tỏ, à lâu dừng bằng tò tù lùm hạt tì buôn tiền nữa. Mày lùm hạt tì bây dừng bàn bà chọp hơi, lùm hạt tì buôn cái ôi kia nế bà vay thân ưu ê bì. Chẳng mà nay tha kì rộp chùm ngài nữa. Bộ chùm ngài thân ưu bà nè bì ê một đọt bì nữa. Chẳng dừng thơ một khẳng này, lệch buôn là cửa sài khẳng này, lệch buôn. Có, nế, có kia ôi kia nế bà vay thân ưu ê bì. Chẳng cứ đã chơi vô tầm đón nế. Bà vay thân ưu ê bì. Bà vay thân ưu nế. A, B, Smile. Nhưng tôi sẽ rụng một môn chôn mà. Phải vậy, A, B, cái dấu phạm rụng một môn cũng nâng mông chất này trong bộ điện thác chạy nâng bay rồi học sập được cái này. Chẳng phạm rụng một môn cứ P, Pi, E. Và cũng nâng Alpha chạy nâng bay rồi học sập được cái này. Alpha, bằng chuyện tích Alpha cứ chia so rồi bỏ chuẩn chiệt Greg. Chẳng, nhưng đừng á, dừng riêng phổ vật được chia sẽ có lấy Esiboran. Greg cứ so viên. Chẳng á, sao sao alpha, sao ấy cứ nghịch cho ngồi chẳng chẳng dưng. Và sao bộ kê xâm bố nệ phải cẩn thận chẳng tới chẳng kì dâu à sao tham chuẩn chuyện gạch đài ná. Chẳng lão mơ. Chẳng dưng chẳng nuốt chôl đầm đoàn mô đời sao. Cứ rù ở trong sông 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 mặt cảm ấy tiết tế cứ rù. Đừng thật khăn ông ní kì phạm sông mặt cảm ở hai. Bởi dưng chóng sông gỡ đến đây sông chôl bàn ná. Tế cứ rù ở sông đấy cứ rù chẳng nuốt đầm đoàn đôi ủ tì hò tì bày mạnh đấy lùm hạt tì bày. Chẳng kì phạm ấy kì tì mối hai bay chạy đập bốn cam bay chẳng những chân châu làm đòn mất giờ pí côn nừng bay chạy đập bốn hay côn nừng màn tiết côn chầm môi nừng cam lực chia cả rễ cam viết cứ bảy sống tốt côn nừng bảy hay côn nừng alpha viết cứ học sập đời cả rễ và chầm nuôi châu mất cứ học sập đời cả rễ chạy chầm môi nừng bay rồi học sập đời cả rễ chẳng dương côn mà thưa ca kiện niệm mà côn châu mà nè côn châu nó khơi mán dương đại châu mà côn bia châu mà khơi mán đại chậm lại mà chứ dương khơi đập bảy anh ấy côn pi côn là anh ấy máu khơi của mùi chạy phèn bảy hay côn đằng bảy máu khơi mán đập đằng bảy chạy mán được chạy bẹt buôn này đã bẹt buôn máu hay côn chậm mùi là nên như sầm ruồi bên đằng học sập máu bị man mũi phịa bầm mũi chứ không tỏ mà bàn dương chạy về mà côn về đằng mũi chạy mà côn đằng mũi hay chạy tới khơi mán khơi bầm mán dừng đạm mà chẳng dừng khơi bây dừng côn chạy tới dừng khơi pro hai là nó bay chạy đập buồn mà bay chạy đập buồn tại sao vì chia pro vai bởi vì chia pro vai dừng đạm vì chia pro vai nó cứ pro vai ai cả ta với cực chia mệt chẳng nên chậm lời bảo dưỡng nữa cứ đạm pro hai lắm á sinh nhà pro hai lắm chẳng cu hùng mà cu hùng về sao mà nữa